nag-aano ka didto ha Barangay Bagacay antes mahitabo adto nga pamusil nga nakadamay pa hin duha nga bata? Nagduol ak san akon mga duha ba nga bata. Si Kuya Noel, si Kuya Lito na idi ha Layahay. Nagduol ak adto kay tipakadto sa Manila. Tapos, may nag-text sa akon. After siton, umuli na ak. Tikang nagduol, umuli ak. Pag-abot ko sa parking ko sa Balud, may nag-text sa akon, na-receive ko. Pakadi kuno, balik ngadi kay Sir Noel ngan si Eddie, bumalik. Asya na iton niya, bumalik ak ngada. Hi Noel ngan Eddie an imo gindulong? Oo. Tapos, pagbalik ko ngada, waray dida pumarada san kuan ini nga terminal. Didto kay parada an akon balabal sa beach. Didto kay parada. Tapos may nag-text sa akon utro, nasiring nga, "Hain ka na?" "Adi na ak sa beach." Ito nga siring. Kahuman sadto, may nag-text sa akon. Gawas kuno na, kay adi na sira. Asya to nga paggawas ko ngadto, silip ko anay. Silip ko. Tapos dida sa portahan ko gin-standby. San portahan san beach. Sa pinaka-gate niya. Tapos pagtaod-taod, may kumada na motor. Kada, ito na nga sira, an driver san usa, si Tino Kindo. Tapos an usa diri ko kilala, nagpusil sa akon. Naka-polo shirt siya dulaw. Tapos an usa naman nga motor, nag-uri. Kilala ko liwat an driver, pati an back-ride. Si kuan, Joel Lagañete, na si Dodong na Taliser. Amo an upod san pagkahinabo. Paano mo nakilala hira? Kay kilala ko man sira. Okay, gidaan. Oo. Kay kasi, ginkinadto man ak nira siton, ginkinadto. Ininumpangan man ak nira. Okay. Tapos, hito nga kakita mo hito nga duha nga motorsiklo nga nakadto gawas, ano an sumunod nga nahitabo? Ginsitsitan ak nira. Nakada siya sa lumusad an, ito na gunman, lumusad. Tapos, ginsitsitan ak diretso pusil. Sa akon. Sadto nga, kuan man san duha nga putok, dumalagan na kadto. Siya na ini nga maigo na kadto nga bata. Hito nga panhitabo, nakain man an duha nga bata? Naagi ngadi. Naagi sa akon. Ngadi sa, kay nakada man ak sa amon gate, may gate. Naagi ngadi. Ito niya, tulo, tulo ito niya bata sira. Nga burong yun, tiagi, tikadto. Nag-excuse pa ngani sa akon, kay nakada sa may gate, sa portahan. Pagbuto, ikaw an una nga naigo? Diri ak maaram, waray ko mapansin kun ako naigo, kun sira ba, kun ako. Basta duha nga putok. Pagputok, pang, pang. Sadto. Pagsiring ko ngadto, may-ada na didto naigda bata. Okay. Kahuman hito nga insidente, ano an ginbuhat mo? Oh, umexit na ak. Nagtago-tago na ak ngadto. Kay nahadlok naman ak. Paano ka nahingadto ospital? Kumadto man ak kay mga, siguro mga usa ka oras. Pinsar ko nga, diri na, waray naman ito dinhi nga nagpusil sa akon. Nahadlok naman kami mga pulis. Adto nga, nagpara na ak timbol. Sa ito nga nangadto sa ospital. Ako lang la? Oo. Okay, pag-abot mo ngadto ospital, ano natabo? Ginpanginano ak nira. Okay, pero nahibaro hira nga ikaw adto an tikang ha Bagacay? Oo, san ginimbestigar naman ak mga pulis. Okay, oo. Han nakadto ka ospital, hito nga mga panahon, nag-iha ka didto? Sa akon pag-analyze, mga kuan siguro, mga sobra 1 hour. Oh, pero may nahibaro na nga may nahitabo ha imo? Oo, ito na nga mga pulis. Kapamilya mo, diri, kapamilya mo ba? Oo, kay may-ada naman ginpalayon pag-text ngadto nga sud sini. Kahuman didto ha ospital, nahingain ka man? Kumadto Tacloban. Nagpa-Tacloban na? Oo. Hin-o naman an nagkuan ha imo, nag-assistar nga dida Tacloban? An akon nanay. So, kinadto na? Oo. Kasi na nagdara ha Tacloban. Kay kahuman adto nga insidente man gud, waray ka na namon kahikit didto Calbayog. Oo. So, nakadto na ngay-an kamo Tacloban. Kumadto kay didto man ak kasi kay nahadlok naman ak didi. Kay bangin bakin, siyempre, kuan gud, pusil gud iton. Nahadlok na ak didi, adto nga nagpakuan na ak pa-Tacloban. Okay. Ha Tacloban, asya na iton kakuan ka asikaso, an imo kuan, an imo tama? Oo, didto na inasikaso, kay kun an akon pininsar, kun didi la, ba, kay mga tawo ko didto ni Mayor nga nagbira sa akon, kung di ko kilala. Ini, manggad pa ngani ini nga, di ka na kunta tigirakan sini dinhi. Nakon la, kay nakonsensya ko sa aton nga bata ba. Siyempre, inosente ko dadto. An kahitabo na didto ha Tacloban, nawara ka eh. Nawara ka, ano an sumulod ha imo hunahuna, nawara ka ngan kay ano nga baga nawara ka ha kuan, ha eksena? Kay nahadlok naman ak kan Mayor. Kay siyempre, mga tawo, mga dagko gud nga pagkatawo. Mayor gud siya. Siyempre, nahadlok na ako. Asya daw nga tumabong na ako, nagpa-Manila ako. Kinadto ka Manila? Oo, kumadto. Didto ako magtinago. Ah, nag-iniha ka didto? Oo. Okay. Kay siyempre, dagko gud an pagkatawo nga imo, kun di ko kilala nga mga tawo gud ni Mayor. Yana, ano man iton sitwasyon nimo? Yana nga sugad iton, nahibaro kasi kami, nag-file ka na hin kaso dida nakalabay nga semana, ano iton kuan, ano iton ha imo pag-abat mahitatabo? Kay ini, inabat dira sini nga makuri ka dinhi nga akon ginsulod, pero kay konsensya ko man gihapon sa akon nakita niya bata nga inosente ko didto, nga sa ikaduha, ako gud an kuan, ini nga ginpusil. Ano an rason? May nakukuanan ka nga rason kung kay ano nga karuyag ka nira sugaron? Siguro politiko. Politiko. O, politiko kay usa man na gihapon nga organizer. Siya ra na kani, may niya ni kay Barner nga organizer. Sugba gihapon na leader. Ginkinadto ak sini nga mga persona. Pagkakada ko sa Calbayog, hampangon na sini. Tapos, waray ba ak sa nira madara. Asya iton mga after 1 month, sud siton, asya na ini nabasa akon. Siya ra man ta mismo. So nagkaada kamo hin engagement, nagkaada kamo pag-urustorya pa, usa ka bulan antes mahitabo an Marso 7 nga insidente ha Bagacay. Ini gihapon nga mga tawo nga imo ginpailan hin kaso yana? Oo, asya gihapon an nag-inistorya sa akon anay. Nagkinumbinsi sa akon nga sugad sini, nga di kita, di sa amon kuan. Asya gihapon an mga personal. Nga, ano an ira tuyo ha imo? Para kumadi kan mayor. So, kumbaga, bumulig ka ngadto hiton grupo ni mayor nga para it iya kandidatura man ta? Oo. Okay. Pero an nahitabo, waray ka maruyag? Waray man ako maruyag. Kay diri man ako naayon sa niya administrasyon. Sa niya pamaagi. Nagkaada ba ini higayon nga natarhog ka hiton mga panahon? Wara. Waray. So, bagan kuan, an nahitabo han Marso 7, diri ka naghunahuna nga mahitatabo ito? Aw, diri ka nag-expect nga sugad sito an hinanabo. Kay wara man kami mga siring pa nga mga istorya nga magsakit ba. Correct, sige, han pag, hadto nga may nagtawag, may nag-text sa imo, nga ginpapagawas ka, o ginpapabalik ka una, di ba? Ginpapabalik ka ngadto Bagacay, kay waray kadayon an imo duha nga kapamilya nga imo gindulong. Tapos, han bumalik ka, waray ka tawo nga nakikit-an, di ba? Waray. O, baga, pinarada ka didto han may beach. O. Oo, tapos may nag-text utro ha imo nga gawas na. Oo. O, gawas na. Kay adi na kami. Kay adi na kami. Pero an imo nakita paggawas, Doon na sira. Amo na to nga grupo. Oo. So, diri la ngay-an riding in tandem nga usa, kundi may-ada pa ngay-an usa nga grupo. Oo. Duha, kay bali duha na motor. Ah, duha nga motor. Oo, puro may mga angkas. Aha. Sira. Pero an imo nakilal-an, upat hira, tulo la. Tulo la. Kay tulo man la akong kilala didto. Okay. Makuri man la it pagbuwak ba, kay An ikaupat, waray mo kakilal-i. Oo, an gunman, waray ko kilal-i. Diri ko kilala. An kahitabo, paggawas mo, nakada na nag-aabang an duha, naghuhulat. Waray pa. An duha nga motor. Waray pa. Ah, waray pa. Pagkita nira nga tigawas ak, pagkita nira nga tigawas ak sa may gate, amo nira pag-apiki. Ah, okay. Oo. Nawara ka after han imo medication ha Tacloban, di ba? Oo. An sumat mo amon kanina, nahingadto ka ha Manila. Oo. Usa ka la nga ginikan ha Manila, upod mo imo pamilya ngadto? Sira, an akon tita, upod ta kadto. Ah, may kapamilya ka nga upod didto ha Manila, may-ada kamo naukyan gihapon didto. han nakadto ka na Manila, siring dida nabasa namon an imo affidavit nga nagdesisyon ka nga magyakan. Kay ha kamatuoran la, dida iton mga nakalabay nga adlaw, siring ko pa ngani mo kanina, nagpipinamiling liwat kami ha imo. May mga napakianhan kami, in fact, nakakuha ngani liwat ako han report han pulis, an siring han mga pulis, diri ka kuno nakooperar ha ira. Salit, waray pa kadideterminar kon hin-o talaga an mga suspek nga nagpasipara pagpusil ha imo nga nagin hinungdan hiton pagkamatay man ta han usa nga bata. Opo. Tama? Oo. Karuyag sidngon, waray ka may ginngaranan nga tawo ha pulis, han giniimbestigar ka didto ha Calbayog? Waray. Waray ginngaranan didto kasi waray didto pwede magngaran. Kilala ko man didi nga mga tawo ni Mayor, di ba, nagpusil sa akon. Di ba? Di man ako maaram kon may-ada didto mga tawo la si Mayor. Asya nga waray, siyempre, nahadlok ko daw. Asya nga waray magyakan didto kon sin-o nagpusil sa akon. Okay, siring han mga pulis, uncooperative kuno, waray ka kuno baga makikisama dida han ira imbestigasyon. Siyempre, gin-safety ko man la tanan akon kalugaringon. Kay ako gud la, siyempre, pareha na sa akon, nahadlok ako, na-tense gud ako, di ba? Siyempre, waray gud ako sala. Nahadlok ako sa pagyakan nani didto. Siyempre, waray pa gud ako kusog nga, waray pa ako napipinsar hin sakto. Nga sugad sini an akon himuon, manyayakan ak dayon. Oo. Han yana nga nakadto ka ha Manila, dida han imo affidavit nasiring ka nga nagdesisyon ka nga ngaranan na kon hin-o ini nga mga nagpasipara hiton imo kinabuhi nga nagin hinungdan pa han pagkadamay hiton mga inosente nga kabataan. Hira hin-o ini nga, utrohon daw naton, hira hin-o ini? Si Etienne Oquendo, si Dodong Atalicer, si Joel Lacañete. Mga kilala mo na nira gidaan? Oo, mga kilala ko na sira. Okay. Ano an nagduso ha imo nga pamaylan hin kaso ngan i-identify ngan magyakan na may kalabutan hini nga ira ginbuhat ha imo? Kay sa nakadto sa Manila, sa akon pininsar, kon magtinago la ako, waray mahihimo sa amon, waray mahihimo nga hustisya sa akon, ug labi na gud sa aton nga kabataan. Amo ini nga nag-decide ak nga magpakita ak, makigharapang ak san mga sugad sini. Nga maipahayag ko gihapon nga amo ini nga mao niya ni nga makuri an akon niya nakasakay kay dagko gud ini pagkatawo. Pero ako titindugan ko gud ini para mayaon la kami hustisya nga nahinabo na nagkadidisgrasya sini nga aksidente. Tungod kay karuyag ko makuha namon hustisya. Pati na an kabataan. Diri ka nakilala iton mga kabataan? Diri ko ito kilala. Ano ito nimo masisiring? Ikaw kasi an target, eh. Ikaw kasi an karuyag patayon han mga suspects, o hadto nga mga gunman dida han Marso 7. Tapos, siguro twist of fate. Iba an nahitabo, iba an namatay. May-ada nawarayan hin minahal ha kinabuhi, ano, nga mga kag-anak. Didi ha Calbayog, an pamilya Baylon. Dako nga kawarayan para ha ira, nagin hinungdan pa ngani an pag-rally han mga kabataan, mga estudyante ha Calbayog, dida han nakalabay nga Sabado, Biyernes, ano? Opo. Tapos may-ada mga panawagan na simbahan nga kondenahon na ini nga mga nahitatabo nga panmatay ha Calbayog. Ano iton kuan? Ano iton imo pangabat? Ano iton imo pwede masiring ngada hiton pamilya ni Angel Baylon? An akon la masisiring sa pamilya sa bata, ano? Di ka la sira mabaraka nga amo ngani na an akon paglantad, pagyakan san sugad sini. Kay para an akon makuan, makuha namon an amon hustisya, pati adto nga bata. Siyempre, mga inosente gud liwat idto. Amo ini nga nagkikumpirar na ako, sugad sini, nag-decide na gud talaga ako nga titindugan ko ini bisan kon makuri akon kamutangan. Kay ano iton imo pag-abat nga magiging problema mo ha paglanat mo hin hustisya ni Tebo iyo? Kasi ini nga involved sini nga kaso dinhi, involved sini nga pamusil, dagko man gud an pagkatawo kay siyempre, tawo gud ito ni Mayor. Di ba? Dagko si Mayor nga, Mayor Aquino, dagko magkukuan gud siton. Asya iton nga nakasiya nga makuri gud ini nga akon yana. Pero titindugan ko la para la makuha namon hustisya pati an kabataan. Klarohon naton, hano, dida han una naton nga, an una mo nga yakan ha aton is usa ka nga baga naglilider liwat, ano, nag-organize sa iyo barangay o iba nga barangay dida Calbayog. Ngan 1 month prior, 1 month antes mahitabo an Marso 7 nga insidente ha Bagacay, ginkakadto ka na hini nga mga tawo, ginkukumbinsar ka na nga didi hiton ira grupo ka umupod. Opo. Tama ko? Ha? Ha yana ba, pwede naton kumpirmahon kung kanino ka nga grupo, kanino ka nga kampo nakaupod? Ako, adi ako san Party Nacionalista. Okay. Sira naman, kinumbinsi ak nira, balang ko pagkada sa city, ikita nak nira, ikumbinsi nak nira, hampangon nak nira. Nga sini, sugad sini. Didi kita sin, sugad sini nga partido, didi kita san leveler, didi kita san mayor. Niya nga, waray man ak nira madara, kay didi gud ak san Nacionalista. Amo ini siguro hinungdan. Okay. Kakano mo na-file ang kaso? Ini wala yana, mga usa pa la ka semana, mga sugad sito bala. Ano nakaagi. Okay. Ano iton kuan? Ano iton bagan binabati mo yana? Tungod hito nga pag-file ang kaso, naturalmente, iimpormaran an imo mga ginaakusaran nga mga tawo. So, magkakaada an higayon nga magkikirigta kamo utro dida hiton korte. Ha pagkayana, ano iton baga karuyag mo ipaabot ngadi hini nga mga tawo nga nagpasipara nimo kinabuhi? An akon lang ta karuyag san ipaabot nga kanda Iten, kanda Joel, kanda Dodong. Tubangon niyo ini nga iyo, kuan, problema. Kay basi matagan man kami hustisya, labi na iton mga bata.